Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aracımız Passat 2015 model. Müşterimizin şikayeti sabah soğukken setten geçerken garç garç diye ses yapması. Bunun sebebi de bizim araçlarımızın ön takımı plastik burç olduğu için ses yapabiliyor. Veysel, şöyle gösterelim burçlarımızı. Bu burçlarımız sabah soğukken genleşme yaptığı için garç garç sesine sebebiyet veriyor. Genelde müşterilerimiz amortisörümüz bozuldu deyip geliyor bize ama bunlar ses yaptığı için bu sesi duyabiliyoruz. Bunu özel yağ var. Özel yağ ile yağladığımız zaman sesi kesebiliyoruz. Problem gidiyor ortadan. Kalkıyor. Z Garajı takip edin.